saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩsĩ lilika mwendo wa saa 3:30 masaa maseo mavika, nĩ kana ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ ũsu wa saa 3:30. Sharon Ndinda etwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka nĩwe waĩle ĩtha e mũsumbĩ, easya Makali Mulu. Mũndũũme ũmwe Kangundo kũkonanw'a na kũlea kua kĩsionĩ kĩu, ene nthĩ mena ũthatu mwingĩ. Aĩmi kũkũlw'a mathũkũme vamwe na atongoi ndũanĩ nĩ kana kũkitana na kĩinyũ mĩũndanĩ. Na nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kĩ mwanya twĩsisya ĩũlũ wa kũtoweka kwa mũuo kũya kaũntĩnĩ ya Kitui. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mwaka ũũ ũnaĩ mũnene kĩũteti nĩkwĩthĩwa nĩw'o nthĩ ya Kenya ĩneekwatĩie silikalĩ na mũsumbĩ wa imbya ateo vanaĩ na ũkũno mũnene kwa myaka ĩngĩ 5 yũkĩte kwa Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance, vala malasimĩkie kana meũlasimĩka kũendeea kwĩkala ngalĩkonĩ ya ũlei. Mũyũmbe wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu eweta ethĩwa Azimio kana kethĩwa Azimio nĩyakwatie mbau ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ngwatanĩo ĩsu nĩyo yĩthĩwa ĩnoosie kĩvĩla kya ũsumbĩ na Kalonzo Musyoka nĩwe wĩthĩwa e mũsumbĩ yu wa nthĩ ya Kenya. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Ethĩwa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩyakunĩkĩlile nesa tikiti yake ya kĩvĩla kya ũsumbĩ kula nene mbĩtu, yĩthĩwa yoosie ũsumbĩ kwa nzĩa yĩ laisi mũno. Mũyũmbe wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, ewete ĩvĩtyo ĩnene ĩla ngwatanĩo ĩĩ yeekie nĩ kũmwĩkalya vaasa wĩonĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ateo nĩ ĩsomo yĩla yu ĩtesa kũvutwa ilĩko nene sya nzama nene ya Azimio masavunĩ ma kula inene syũkĩte mwakanĩ wa 2027. Wona Kalonzo anetie kula ila ũnetie mesanĩ, ekĩte kwathwa kyathĩ kya akatw'ĩka prime minister. Ũkethĩa Kalonzo Musyoka nĩwe ũnaĩ deputy president running mate wa Raila, kana nĩwe ũnakwete ticket ya Azimio, wĩthĩa ũkweli Azimio nasindie. Nũndũ wosa kĩvathũkany'o kya 200,000 kula. Ũkethĩa Kalonzo nĩwe andũ manasya atuma ala tũkakũnĩe Kalonzo kura. Wĩthĩa manumie kwa wingĩ, tũkavĩtũka 200,000 nokona serikali yoswa. Lakini nũndũ kĩu nĩ kĩvu kyavĩtũkie twetĩkĩlile. Lakini twĩ mũ future yasya atĩ atongoi ala twĩ katika ũvande wa Azimio nĩmaĩlĩtwe nĩ ũmanya ũla ũtonya matetheesya mose serikali ĩno. Kwoou wĩthĩa nĩmanasomie masomo ala manasomie, twaĩle kwĩthĩa tũivika 2027, wĩthĩe Kalonzo nĩwanengwa kĩvendela kya Azimio, akwate bendera, twose serikali ĩno tũendeesye na mbee. Nũndũ wa w'o, wa w'o, nĩnoonanisye kana andũ make me ĩtina wake. Makali eweta ũnaĩ ũkũmbaũ mũnene ũnyuvaninĩ ũũ ũnavĩtie kwona Ũkamba ũyũngama w'onthe ĩtina wa ateti ma Wiper, ona Kalonzo ate ĩlevenĩ, na kwoou kũetea mbaĩ ĩĩ ndaĩa ĩte kĩthimo. Na ũyu nũkwona for the first time, ngavana wa Makueni, women rep wa Makueni, senator wa Makueni, ngavana wa Kitui, women rep wa Kitui, senator wa Kitui, na Masaku the same, monthe nĩ ma Wiper. Ĩla ĩngĩ ũtha nũsisya, tũneena o ũmwe ũnetawa Kĩvutha Kĩbwana, na asembi ona twaminĩte myei 3 kuma asakwa. Kwoou wetha ta kyama, nũkwona kĩna atongoi aingĩ, lakini ĩvinda yĩĩ yu, Wiper nĩyo ĩkwete serikali syonthe sya itatũ sya Ũkamba kwa ũtongoi. Na nĩw'o tũkwasya kĩu, ona ethĩwa twĩ na achieve kĩndũ kĩngĩ, ĩsu nĩ achievement nene kwa mbaĩ. Na nũndũ wa kĩtumi kĩu, nĩnĩsĩ nyie nũndũ mũtindaa na andũ, nĩmwonaa kũũ, nĩmwĩthukĩĩsya tũmeme, nĩmũsoma mathangũ. Oyu katika nthĩ ĩno ya Kenya, vai mbaĩ ĩkũnengwa ndaĩa ta mbaĩ ya Mũkamba, nũndũ wa ũndũ manakũnie kura. Ona wetha twĩ serikali, nĩwe ũkwona, oyu serikali ĩla ĩvo, ĩendee na kũtwĩkĩsya mbemba ngalĩko yaku, nĩmesĩ tũkavĩndũka, tũkasya syoo twathi ngalĩko ĩla maĩ. Siasa syoo sya 2027 nĩsyathela. Nũndũ nĩmesĩ Mũkamba asya tũthi ngalĩko ĩ, mathi monthe ta community. Nĩ ĩtambya ĩla yakathĩwa kwĩthĩwa yĩ ya kĩhistoria na yĩmwe ĩkalilikanawa mĩsinginĩ ya ũũmwe wa mbaĩ ĩĩ kwa ĩvinda yĩasa. Ũw'o wa w'o na ũũ ũkethĩwa katika mavuku maitũ ma historia, mekavĩndũkwa na mũthenya ũmwe. Ethĩwa ve Mũkamba wakwatany'a Ũkamba watw'ĩka kĩndũ kĩmwe kĩsiasa, twĩkanene maũndũ ala angĩ, nĩ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Wasisya history ya siasa sitũ sya Ũkamba, ĩvinda ya Mulu Mũtĩsya, Angei, wĩthĩĩtwe Ũkamba ũlilikanganĩte, ũlilikangana, ũlilikangana. Lakini ĩla Kalonzo Musyoka woselile ũtongoi wa Ũkamba, nĩweetie mbaĩ ya Mũkamba ĩtina wake kĩsiasa. Na ethĩwa kĩtumi kĩu nĩtũnengwe ndaĩa. Kwĩanana na Doctor Makali Mulu, nĩ kana kĩsiĩi kĩnene savalĩnĩ ya Kalonzo kũtw'ĩka president nĩ nguthu nene ya akũni ma kura ma amũika, na mũno mũno Akamba ala ũkũweta methĩĩtwe maikengwa na kwelũkw'a ĩũlũ wa ũteti wa Kalonzo vala wenda methĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kambeinĩ sya ũsumbĩ sya Kalonzo ũtetinĩ ũũ ũkĩte. Kĩeleelo ne kĩmwe kya kũvĩndũa ũta wa ũsumbĩ nũndũ Kalonzo nũtonya. Ethĩa kwa bahati nzeo, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akasenda kũũngama na emũtetheesya, nĩ ũseo. Asya akethĩa kũũngama, kĩla tũkwenda kũtavya andũ maitũ nĩ ĩvinda yĩĩ, nũndũ yu no twakwata andũ kw'oko mara atatũ. Ĩvinda yĩĩ ve mũndũ ũkwĩthĩa tayari kũkwata ũngĩ kw'oko. Na kĩndũ kĩmwe kyũmbũlanĩlya mũno na mũno mũno anake aa maitũ anini nĩ kwĩthĩa wona vatilwa manenge methĩe makĩw'a mena, ndĩsĩ Kĩkamba kĩla kĩseo nĩ kĩva, yani menjivunia kwĩthĩa me Mũkamba. Nĩmo andũ ma mbee kũtharau. Ũkona mũndũ andĩka kwasya, Kalonzo ndesa ũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Ta ala matw'ĩkaa asumbĩ ma nthĩ ta masyaĩwa ĩtunĩ, na angĩ tũkasyaĩwa kũũ nthĩ. Nthĩ ĩno kĩla mũndũ ena right ya ũtw'ĩka mũsumbĩ, kĩla wona kwona na mathuthya moke ngalĩko ya kwaku. Kũu nĩngwendaa nĩkũlye mbaitũ. O ĩla siu ila tũneena kũu mĩtandao ndũkwasya, nganya ndatw'ĩka wĩ ayo sisi ndisi sisomwa Kenya nzima. Na vai kĩndũ kĩthũku ta we mwene kwasya mũndũ waku ndatonya kĩndũ, na asyaĩtwe no kĩveti taku. Ala makũtw'ĩka mũsumbĩ masyaĩtwe no iveti ta kĩla kĩngĩ. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Maana ma ene nthĩ ma ũtũi wa Ũthinĩ na Kawethei, ila syĩ sub-county-nĩ ya Kangundo, ala meĩ athatu mũno, nĩmatĩsya kũmosea matambya mo ene mũtumĩa wĩna ũkũũ wa katĩ wa myaka 70 na katĩ wa myaka 80, kwa ĩsyĩtwa Mũsyoki Mũlili kana Kĩmondolo, kumana na kĩla meũweta tawe ũtumĩte mbua kĩsionĩ kĩu ĩtaua kwa kwĩthĩwa anakũangie mbemba sya mũka wake wa mbee kwa ĩsyĩtwa Wandi sya levu itatũ na aomboanga nyũmba yake ya rumu itatũ kwa kwĩthĩwa atanamwenda aiweta kana atwaanĩthiw'e kĩveti kĩu nĩ nyinya wake. Ĩngĩ nĩmeũteta ta ũvingĩte Wambua Mwove mwana-a-ĩthe nzĩa kumana na ngusanĩsyo sya kĩtheka. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ ũthatu ũla wusĩe ene nthĩ ma isio sya Ũthĩnĩ na Kawethei ila syĩ kĩlĩo mbunge kya Kangundo vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ mayosa ĩtambya na kũtwaĩsya mĩatĩanĩo maovisinĩ ma kivu wa kĩvalo kya Kawethei, maiweta kana nĩmekũmosea matambya mũtumĩa ũmwe wa kĩsio kĩĩ ũla meweta ta ũtumĩte mbua ĩtavikĩĩa na kua. Aa memwilĩĩla ĩvĩtyo ya kũinga kĩthitũ kĩsionĩ kĩĩ na kũvikĩa na ũkũanga mbemba sya mũka wake kuma mĩũndanĩ, na ĩngĩ kũvikĩa na ũmwomboangĩa nyũmba yake. Maiweta yĩ ta ĩvĩtyo ĩnene na kũmwenda kũtũmĩa nzĩa ya kĩkamba kũvetanga thĩna ũũ. Na tũyenda lĩu tũseũve, nĩwe ũtwanangĩie lĩu nĩũthelile. Ĩĩ. Na ũu nĩwe ũingĩte kĩtitũ kĩĩ kya mbua. Nĩte kũtaua. Ĩĩ, anengie mbemba sya kĩveti kyake. Kĩtawa Wandii. Nae mwĩĩtu waku. Nae mwĩĩtu wakwa. Aomboa nyũmba. Yĩ mbake. Yĩ mbake, aomboa. Na nũtũthĩnĩtye mũno. Na ene nthĩ ma vaa ala mevikĩte kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩno nĩmaweta kana kũmina thĩna ũũ no nginya mwene akavikĩa na kwosa ĩlondu na kũing'ea vala ũnakũangie mbemba, kana vala ũnatwaĩĩsye maũndũ ala mo matekwenda, kenda kũvetangĩwa thĩna ũyũ. Thĩna ti mbua. Thĩna ti mbua. Na lĩu kwanangĩka. Na kũtwanangĩa masaa. Atwanangĩa masaa meana ata? Akwenga mbemba mũũndanĩ. Akue ĩlondu ende akang'ee vala ũnakũie mbemba. Ũmwe wa atumĩa ma kĩsio kĩĩ nĩwaendeea kũelesya kana ene nthĩ ma vaa nĩmekwenda ngalama ĩla yonthe ĩtwaĩwe nĩ mwene nthĩ ũyũ ĩvikie na ũtũngwa. Namo maina thĩna ũngĩ nake, ĩndĩ ethĩwa akavikia ũthiũ ũvathũkanu na mĩtalatala ya ene nthĩ aya makavikia na ũmosea matambya mo ta ene nthĩ. Vala mbemba ikuiwe vau ũthiĩ, Na nditwĩw'ie woo nũndũ wa mũseo kwĩtwa Mũlĩthi. Na endeka aumie londu tu ĩkausye ndeto isu nakũnie. Na andũ ma Ũthinĩ, Mbusyanĩ, Mũsũũnĩ nĩmewie onthe me vaa. Na measya mamina ũu vai ndeto ingĩ mekwenda. Na kĩtheke aitũnga na ngalama syonthe atũnge. Nũndũ aya makwĩkũw'a andũ aa nĩmeosa sheria mũno. Na nĩeke ũu kwa mĩtũkĩ nũndũ andũ nĩmetele ripoti. Unajua, kwa hii group kuna sheria. Na mimi nataka mtu ajue tu na asikize mzuri. Sisi wote si tuko hapa tukiwa wengi. Lakini kitu ikifanyika, sisi tunafuata tu mtu moja. Moja moja hivyo. Ikifika jioni, si tutakuwa na watu wote? Hatutaki kufanya hiyo. Huyu mzee amefanya makosa. Yes. Lakini wewe pia hauna haki ya kulazimisha yeye akubali kama anakataa. Hata mimi mwenyewe. Si nitawapatia muongee. Kuna kimila, kuna kimila. Nitawapatia. Na tũyenda lĩu tũseũve, nĩwe ũtwanangĩie lĩu nĩũthelile. Ĩĩ. Na ũu nĩwe ũingĩte kĩtitũ kĩĩ kya mbua, aumaalw'a akavingũe nyũmba kwake. Na yake ya kĩveti na yake ya kĩveti nyũmba ĩla ũnaomboangie. Mũtongoi TV kuma Kawethei Kangundo vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Aĩmi ma Makueni nĩmakũlw'a makwatĩanĩe na ndongoi sya ũtũi kana village administrators yĩla moona kĩinyũ kĩla kĩũya mbemba na malĩu ma mĩũndanĩ na kũtambaĩkya ngetha. Ũu waneenwa nĩ mũnini wa ngavana Mwandu Lucy Mũlili kavinda kala eĩthokete amwaitũ ala matetheka na ala meũtetheka nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Mother and Child nĩ kũya Wote Makueni. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Akĩtambũka sivitalĩnĩ wa Mother and Child vaa mũsyĩnĩ wa Wote na kũthokea mama ala matethekie ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ, mũnini wa ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Mwandu Lucy Mũlili nthĩnĩ wa ũneenany'a na andĩki ma maũvoo nĩwenda aĩmi ma vaa Makueni kũkũna livoti maovisinĩ ma kaũntĩ isionĩ ungu wa village administrators yĩla moona kĩinyũ kĩla nĩ mũisyo kwa mbemba na malĩu angĩ mũũndanĩ, na vala waweta kana kaũntĩ ya Makueni nĩyũmbanĩtye kũkita kĩinyũ kĩu. Ĩta syĩinyũ ikwatĩkanĩte kũu kwitũ Makueni, ikawetwa Ngũũ, ikawetwa Kĩbwezi, ikawetwa Kĩmakiũ, ikawetwa kũndũ kũngĩ. Nĩtũ na silikalĩ witũ wa kaũntĩ nĩtwĩthĩĩte tũitetheesya wakulima kũndũ kũla ũkwĩw'a kwoneka kĩinyũ, tũkũnĩe simũ nĩ kana tũtũmane ndawa. Ndawa syĩvo, nĩtũnengetwe ndawa nĩ national government. Ndawa syĩvo, kwoou ndũkone kĩinyũ wambĩĩe kwasya ũlee kwosa hatua. Twĩ tayari, na kũla syĩthĩĩte syĩripotiwa nĩtũũtũma maovisaa maitũ makoka makakũna kĩinyũ kyu ndawa, kĩkaeka ũtũminĩa nyeki, kĩkaeka ũtũminĩa mbemba na mboso. Nĩtwĩthĩĩte na yũa mũno, kwoou anytime kĩinyũ wakyona vandũ, kũna simũ, get in touch na village administrator kana sub county administrator kana andũ monthe ala ma county me vakuvĩ nĩ kana twoselele vata ũsu. Lucy o ĩngĩ nĩwendaa asyai yĩĩ syana syĩ mũsyĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmainengaa wĩa wa mũũndanĩ na kũisũvĩa ĩvindanĩ yĩĩ ya ĩvinga yasa ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana sinalulutĩka kĩmĩtuo. Syana nivingie sukulu muda mwasa, muda mwasa, makavingwa bado naku January matukũ 24 vau. Kwoou nũseo tũsũvĩe syana sitũ sya eĩtu na syana sya aũme ila syĩ mũsyĩ. Syana itwawe mũũndanĩ, sisyĩmĩe lĩu, inengwe mawĩa, wĩse kwĩtha syana iũlika mĩkalĩlenĩ mingĩ ĩte mĩseo. Na no ũseo pia kũmanya syana sitũ sya sukulu, syĩlĩtu sitũ nĩ syana. Asu mainamba ũtw'ĩka aka kana andũ aima ma kwĩlikya maũndũnĩ angĩ mataĩle. Kĩinyũ kĩĩ Mwandu Lucy Mũlili waweta kĩnakũsĩĩwe mũno isionĩ sya Makueni ta Kĩlome na Kĩbwezi yĩ ũthũĩlonĩ wa sua. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũendeea nĩ kana amanyĩw'a ala maneekie kĩlasi kya nyanya mwaka ũũ mayambĩĩsya kwĩyĩũnga na sukulu sya sekondalĩ mwainĩ wa mbee mwakanĩ twendete wa 2023. Asyai na ene ianda angĩ mũveanĩ wa kĩsomo nĩmendekaa kũĩkĩĩthya kana vai mũmanyĩw'a ũneekie KCPE ũnĩũtiĩlwa na ĩtina. Ũu nĩ kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ũvonge wa Kĩbwezi na Makĩndũ, Christopher Kĩtũa, ũla aineena wenda asyai ala mena amanyĩw'a maneekie kĩlasi kya nyanya kwĩkĩa mĩvango mĩthĩanu ya ũndũ wa kũtwaa amanyĩw'a asu sukulunĩ sya sekondalĩ. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mweinĩ wa mbee mwakanĩ twathi wa 2023, mwaka ũla kalenda ka masomo kĩũsyokethya ta tene ĩtina wa kũvalanywa nĩ ũwau wa COVID-19. Ũngĩ wĩthĩwa wĩ mwaka wa mbee wa amanyĩw'a milioni 1.2 ala maneekie mũtiani wa kĩlasi kya nyanya wa KCPE kwĩyũnga na sukulu sya sekondalĩ. Vaa mwene kĩvĩla ũũ wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ, Christopher Kĩtũa, ayenda asyai onthe ala mena amanyĩw'a maneekie kĩlasi kya nyanya kwĩkĩa mawalany'o methĩanu ma ũndũ wa kũtwaa syana syoo sukulunĩ sya sekondalĩ. Syana syĩka mĩtiani, ve policy ĩla serikali yaisye syana syonthe syamina standard 8 syaĩle ũthi secondary. Na 100% transition yaĩle kũachievwa. Nĩkyo kĩtumi vatw'ĩkĩkie kana asili, atongoi ma kĩsio, alimũ anene ma sukulu, vamwe na stakeholders, mahakikisye kana konthe keka standard 8, ona ethĩwa kakwete marks meana ata, nĩkaĩle kũthi form 1, nĩ kana tũ achieve 100% transition. Nenu twasya ilasi ila itialĩte, syana syonthe iende form 1, nĩ kana 100% tũ achieve. Ta nzĩa nene ya kũlũlũmĩĩlya mũvango wa silikalĩ wa 100% transition, Kĩtũa yenda ene ianda angĩ mũveanĩ wa kĩsomo kũkwatĩanĩa na asyai aa kũĩkĩĩthya kana kĩĩ nĩkyaĩla. Aiweta kĩĩ kĩkethĩwa kĩtonyeka kwa ũlaisi ungu wa mũtalatala mweũ wa kĩsomo wa CBC ĩtina wa amanyĩw'a kũmina kĩwango kya nthĩ kya junior secondary, vala kĩla mũmanyĩw'a ũkethĩwa na ĩvuso wa kũsakũa kĩndũ kĩla ũkũsomea, vala makethĩwa maisakũa katĩ wa kũendeea na kĩsomo kana kĩla kĩkwĩtwa science, kana kũĩmĩa inengo syoo maũndũnĩ kĩvathũkany'o. CBC course ĩla yĩkũka ĩla ne kana kakajajiwa kwanana na skill yako. Wetha nĩ mechanics, wetha nĩ ka music, wetha nĩ ka masonry, ũkethwa tũtonya ũkwata ama knowledge based, that is the 100% transition. Angĩ namo ũkethwa matonya kũkwata pathway nzeo ya kwĩka nesa. Kwoou nĩ ũkũlyo wakwa, nũndũ ĩvinda ĩĩ ya mwaka ũũ twĩ ũtĩ mwaka mũseo, atongoi onthe tũkwatĩanĩe, andũ ma wendo mũseo, andũ ma non-government organization, even teachers and the church leaders, tũhakikishe kana syana syonthe nĩsyathi sukulu, nũndũ ĩvinda ti ĩseo, kũnaĩ na nzaa mbingĩ mũno, kũnaĩ na thĩna wa kĩw'ũ, maisha ma ngarama me ĩũlũ. Kĩsio kĩla wĩ, hakikisha syana syonthe syathi sukulu, nũndũ if you only achieve, tũkeka nesa syana syasoma, nũndũ syana syasoma kwenda kwĩna maendeeo. Vala ithokya namo kwĩlĩ ĩtambya ya silikalĩ ya Kenya Kwanza ya kũvanĩa kũandĩka alimũ mbee wa 30,000 nĩ kana kũtetheesya ũsomethanĩ wa amanyĩw'a na mũno aa ma walany'o wa CBC. Kĩtũa wenda kĩthito mbeange kwĩkĩwa mawalany'onĩ ma kũelya mũtalatala ũũ ta ma ilasi na nyũmba sya kwĩkĩa mokunĩkĩli. Nĩmanatatie na vinya mũno maaka ilasi, na nĩtũũkũlya o ta ũu, nũndũ syana ila syĩkũka primary, syauma kwa junior secondary primary, tũkũlya sukulu ila syĩ vakuvĩ na laboratory mashie vamwe na primary ĩsu, nĩ kana wĩthĩwe kwenda kũte na thĩna mũno, na ũtĩnthĩwa nayo serikali nayo yĩna mũvango mũseo ya kwaka kĩlasi nthĩnĩ wa primary, nĩ kana ya accommodate this class 7, na kĩndũ kĩtonya kũtwĩka nesa. Na ithyĩ alimũ nĩtwĩyũmbanĩtye ma primary, ala tũngamĩe masukulu, tũngamĩe syana isu kũka grade 7, grade 8 and grade 9. Na ĩndĩ wali nĩtũkũtũngĩa Teacher Service Commission na the Ministry of Education na alimũ ala mekũandĩkwa ma junior secondary, nĩtũkwatĩanĩa namo, nũndũ twona alimũ mena ũtũĩka nthĩnĩ wa primary ala masomee syĩndũ isu na nĩmatonya ũtetheesya mũno. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Kwa ĩvinda ĩasa nĩkwĩthĩĩtwe kwĩkũsĩĩwa ngusanĩsyo na ivathũkanĩo mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River, vala yu nĩ ĩtina wa aithi ma ngamĩle kuma Tana River kwĩthĩwa maikĩlanĩlya na kũlika kauntinĩ ya Kitui. Kumana na kĩĩ nĩkwĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ ma Kitui na ala ma Tana River ĩũlũ wa kũkinyangĩwa mĩũnda na nyeki ya ene nthĩ ma kaunti ya Kitui na mĩũnda kũangwa nĩ ngamĩle. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya ngewa yĩ mwanya na ĩla ũmĩvatisĩte kũtweka kwa mũuo kũya kauntinĩ ya Kitui. Mwaka wa 2022 nĩ ũmwe ũkethĩwa kĩlilikano kĩnene kwa amwe ma ene nthĩ na ekali ma mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River, na ala maendee na kwĩsĩla ĩvinda yũmũ ya kũvithũkĩwa mawĩkalonĩ moo nĩ aithi ma ndĩthya ya ngamĩle na kũingĩa ngamĩle syoo mĩũndanĩ kya vinya. Kaũ ũyũkĩla katĩ wa aĩmi aa na aithi ma ngamĩle, vala ũtalo mũnene wa aĩmi mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui matiĩtwe nĩ thayũ kumana na ngusanĩsyo ii, na angĩ kũtiwa na maũmĩsye mai. Walichukua kijana wetu mdogo sana akiwa na pikipiki. Hiyo historia ilibanika kila mahali. Wakampeleka, wakaenda naye kabisa kabisa, wakaenda wakamuua hiyo mahali inaitwa Tulima. Na wakaenda na pikipiki kabisa. Na hiyo ni uchungu mkubwa sana kwa akina mama na akina baba. Tukapoteza mtoto kabisa kabisa mpaka wa leo, mtoto mdogo. Na hiyo haikuwa mara ya kwanza, ilianza hii shida kutoka 1992. Mimi nilikuwa hapa hiyo shida siku hiyo, wakaua watu wanne kwa siku moja na wakaenda na mwingine. Hiyo ni shida au si shida? Ngusanĩsyo ii syĩkathĩte mũno isionĩ sya Motha ila Kitui kya ĩtheo na Endau Malalanĩ ila Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua na kũya Mwingĩ ya ĩũlũ, vala aithi ma ngamĩle kuma kauntinĩ ingĩ malikĩtye ndĩthya syoo sya ngamĩle kauntinĩ ya Kitui kwĩmanthĩa ndĩthya na kĩw'ũ, vala ekali ma mĩvakanĩ ĩĩ ya kaunti ya Kitui methĩĩtwe mayumya kĩoo kyoo kwĩ silikalĩ kũlikĩlĩĩla. Mũndũ ũtee, na nona mũndũ ũtee, nonie mũndũ ene vuti, ambapo nĩ Mũsomali, ene vuti. Na nĩnonie atheea, anambĩkya kĩsasi kya mbee, nĩnathũkĩa. Kĩsasi kya kelĩ, nĩkyo kĩnambathie katĩkatĩ wa ĩvu na mbau. Silikalĩ nene na ĩla ya kaunti kwĩsĩla kwĩ ndongoi methĩĩtwe maithokea ene nthĩ ala mavithũkĩwe isionĩ ii na kũnengana ũkiakisyo na kwathana kũete ũsũngĩo wa mũthya katĩ wa ngusanĩsyo ii. Wenyeji wanakodisha wale wafugaji sehemu za mashamba yao, lakini mwishowe saa zingine inakuwa wale wanyama nao wanakula zaidi ya sehemu ambazo walikuwa mwenye kukodisha anamiliki. Hiyo inaleta mzozo. Tumeanza pia kushirikisha viongozi wa sehemu hii na wale washikadau wengine ambao wanahusika ili kuweza kutafuta suluhu ya kudumu katika shida hii. Katika mikutano ambayo tumefanya hiyo, tumefanya Sekuru, tumefanya Kyuzo na Mutomo, ilikuwa inahusisha wafugaji na wale wakulima. Mũsimamo wa atongoi onthe ma kaunti ya Kitui nĩwĩsĩkĩe kana ithyĩ ta atongoi ma kaunti ya Kitui na ta ekali ma nthĩ ma kaunti ya Kitui, ithyĩ tũyĩ na vata na ngamĩle kwĩkala kũno kwitũ, nũndũ ngamĩle ino syĩ kũno kwitũ iminĩaa kĩkw'ũ kwa andũ maitũ. Mwĩao nũnenganiwe yo nĩ County Commission. Andũ aa maumie ngamĩle isyoo kũno Ũkambanĩ nĩmanengwa mĩthenya ĩlĩ. Vaa tũngamĩte, kwĩna ngamĩle mbee wa 500 syendee na kũĩthw'a kũno kaunti ya Kitui. Kwĩatĩanĩa na mwĩao ũsu wa County Commissioner ĩyo, kũvika ũnĩ saa 7 ngamĩle isu syĩthĩwa syĩ vaa, ithyĩ yu ta atongoi ma kaunti ya Kitui nĩtũkosa hatua to make sure kana ngamĩle nĩsyumalũka kũũ, na ala maĩthasya nĩmakaĩthye ngamĩle syoo kũndũ kũngĩ. Nũndũ ngamĩle syĩ kũno kwitũ, andũ maitũ makoawa nũndũ wa kũlũngya ngamĩla kuma mĩũndanĩ yoo. Kwenda kwasya, kwambĩĩa ũnĩ saa 7, tũikwenda ngamĩle o na ĩmwe ii syĩ vaa 500 yĩ vano kauntinĩ ya Kitui. Aithi aa ma ngamĩle ĩtina wa kũsukumwa nĩ silikalĩ kwĩvetanga kuma ithekanĩ sya kaunti ya Kitui nĩmanathanie kumalũka ithekanĩ ii sya kaunti ya Kitui mbua yaua, vala manawetaa mwao wa kĩw'ũ kauntinĩ syoo nĩkyo kĩtumi kĩnene kya kũthamĩa kauntinĩ ya Kitui, na yu mbua yaua makasyokethya na ndĩthya yoo ya ngamĩle kauntinĩ syoo. Hakuna maji. Maji ya kufanya nini? Hakuna maji ya kukunywa wapi? Mpaka ile Athi River ya Garissa, mpaka hapa. Sasa hiyo ni shida yangu namna gani hiyo? Shida yake ni maji. Maji hakuna. So, unataka nifanye nini? Ngoja mvua. Uuza ngamia. Fanya maslaha. Fanya maslaha, tafadhali. Saa hii iko na ukame kila pahali. Mbuzi hawezi hama, hawezi. Hawezi hama? Unahama, nisaidie gari ya kuhama. Hata saa hii hakuna gari. Gari iko. Nisaidie. Sawa. Sawa. Mbua nĩnauie, ĩndĩ aithi ma ngamĩle no maendee na kũĩthya ngamĩle syoo kauntinĩ ya Kitui, ene nthĩ ma kaunti ya Kitui mayũawa, vala maweta maikuwa na kĩthito kya silikalĩ kũete ũsũngĩo wa mũthya katĩ wa ngusanĩsyo ii, na yu nĩmeũlika malelũnĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũsukumĩa silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũete ũsũngĩo wa mũthya wa ngusanĩsyo ithi. ta andũ ma ward ĩ Ndau Malalanĩ, tĩamba kũawa andũ elĩ mũthenya ũmwe, na ũkwĩthĩa serikali nĩendee na kwonany'a kana ti ta kũawa andũ. Nendaa kwasya, County Commissioner, please, we respect you as our leader, lakini no ve vandũ vavikwa ũkesa kwĩthĩa tĩamba kũũmĩĩsya kũvĩtũka vu. Kĩla ngwenda kwasya nĩ kana serikali nĩyose atũa ĩmanye ũla ũndũ mũuo wa andũ maitũ ũkwĩkala. Na ithyĩ, etha mũuo, etha atũa ndĩkwoswa, tamba ũthi vaa tũ demonstrate tũvinge valavala wa kũka Kĩtui. Wĩthĩe vaing'wa ngalĩ ĩthi Zombe ĩthee yu, kana ĩkambata. Nĩ kana serikali ĩkamanya kana twĩ na thĩna. Na kũvika vu ithyĩ nĩtũnoie, na twĩamba kũendeea na kwasya andũ kĩla ĩvinda, kĩla ĩvinda. Serikali yume vandũ, na ĩmina matukũ elĩ andũ makũawa. Ĩmini kana menendete kũtw'ĩkany'a mũuo, manendete kwingĩanĩsya andũ. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, ĩtina wa kũtambũka vaa kauntinĩ ya Kitui, nũnathanie kũete ũsũngĩo wa mũthya wa ngusanĩsyo ii, vala nayo komitii yĩ mwanya ya mbunge ya Senate kũtambũka wodinĩ ya Mutha ĩtina wa ngusanĩsyo ii kwambatya ĩvyũvĩ, nĩmanathanie kũneenanĩsya vata wa mũuo mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui, na yu nĩ kavinda kuma matambũka vaa kauntinĩ ya Kitui, na ene nthĩ mbee wa ana nĩmowaĩtwe na mĩĩ yoo kũkwatĩkana ithekanĩ ivalũkĩte. W'o ngusanĩsyo ii katĩ wa aithi ma ngamĩle na ene nthĩ ma mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui ikathela ĩndĩĩ? Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ kwĩsĩla kũla kwĩ atongoi nĩyakũlw'a kũkunĩkĩla mũno amũika. Kana atongoi ma makanisa na asyai nĩmendeka maendee na ũsũvĩa amũika ĩvinda yĩĩ ya ũthyũmũo mũasa kwa kũmanenge mawĩa na kũmaete vamwe kĩthitonĩ kya kwĩmĩa mĩtuo mĩseo, kũmavathana na itindo mbathe na kũolanga syĩko sya ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila ila siendee na kwongeleka mũno katĩ woo. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwa mũtongoi wa ĩkundi yĩmwe ya amũika kanisanĩ wa AIC Ĩkũngũ, ũla wĩ Mũmbũnĩ ya ĩũlũ Ũkamba wa Masakũ, Pastor Jackson Mbela. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Pastor wa Ĩkũngũ Jackson Mbela ndaneenaa ĩvindanĩ yĩla watongoesya ĩseso ya kũthesya soko wa Ĩkũngũ na mawĩthyũlũlũko, nĩwaumbũla syĩko sya amũika kũtũmĩa ndawa sya ũmila na kũlika mĩtuonĩ nthũku nĩsiendee na kwongeleka. Ndaumbũla kana ve na vata mũnene wa ngwatanĩo sya makanisa, atongoi ma kĩndĩni, ũndũ ũmwe na ma kĩũteti kũete amũika vamwe nĩ kenda kũmata. Vata mũnene mũno nũndũ ĩvindanĩ yĩla kwa sukulu mbunge, mĩika mingĩ nĩtũkwona yaĩte mũno nũndũ aingĩ me kũu sokonĩ mayĩyananga na ndawa na syĩndũ mbingĩ ite vala syĩ. Kwoou ĩla mũika wavunga sukulu, ve vata wa o athũkũmi, mapasta enzangu, nĩ kenda tũkosa andũ ma mũika tũkamatũmĩa ĩvindanĩ yĩĩ mekale me active, nũndũ ĩla twetha twĩ namo matailyĩ mana, nĩmatethekaa na nĩmatethya ndũa kwa nzĩa ĩngĩ, na nĩtamakipu kwĩtha me mbĩsĩ matanamba ũsyoka sukulu. Ĩngĩ, ndekaĩla silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũveanĩ wa ũthesya soko, kũthesya soko wa Ĩkũngũ, ũla waumbũla kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ nũendee na ũthamĩĩa na kwĩkala kĩsionĩ kĩu. Na twasisya na twoona ta ĩkanisa, twamantha mũthenya mũseo ĩvindanĩ yĩĩ syana ivungĩte sukulu, nĩ kenda tũke tũthesye soko witũ. Twĩtũnga mũvea nũndũ wa asyai nũndũ matũnengie syana na kĩsio kitũ. Ũmũnthĩ nĩtwambĩĩa wĩa wa kũthesya soko witũ wa Ĩkũngũ. Tũsyaĩĩsye kĩu nũndũ no twĩthĩĩtwe o tũkĩsaanĩw'a mũno nũndũ wa soko witũ kwĩkala ũilyĩ ũu, na nũndũ nĩvo aingĩ tũtũaa, o na kwĩ andũ me ku pulotinĩ makomaa kw'o, na kwĩ syana mbingĩ. Twoona syana itaĩle kwĩkala vandũ ve na kĩko ta ĩkanisa, na kwĩsĩla mũikanĩ witũ, naneena naw'o na twakwatĩanĩa, na nĩw'o kĩtumi tũũtũnga mũvea. Nĩo tũũkũlya o kwa o silikalĩ yaitũ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, nũndũ o isio syonthe no tũkwona o isũvĩwa kwĩsĩla mũveanĩ wa kaunti, nũndũ soko witũ nĩũendee na kwĩana wa Ĩkũngũ, kana nĩtũmanthĩwa o mũthũkũmi o ũmwe o wa kũkilinia kana wa kũsũvĩa soko witũ, nĩ kenda wĩkale wĩ mũtheu, nũndũ nĩtwenda ũsũvĩa kĩsio kitũ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Ndeto syake sikwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa amũika kanisanĩ ũũ wa AIC Ĩkũngũ, ũla nake wakathĩĩa mũno ĩtambya yĩĩ. Nĩtũkũlya Nindo County ĩtũetee ila dustbin ila syaĩkĩaa mindo mavuti, nĩkwĩthĩwa yu ta soko itũ Ĩkũngũ vai ũmwe. Kwoou andũ malekasya o mathangũ kũla meona, na ndwĩsa ĩthĩa yu kĩko kyu kyaendeea kĩkaetae maũwau kũũ. Nĩkwĩthĩwa ũneew'aa soko wa Masakũ kwĩ korela. Ĩsu yetwe nĩ kĩko. Kwoou ĩla yatũetea syĩndũ ta isu, nĩtwĩkala twĩ atheu, soko itũ ĩkala ĩ mũtheu, na nĩtwonaa soko ingĩ nene kwĩetwa andũ ma kaunti makatuta. Kwitũ yu ta kũu soko tyaĩsa ona ona ũmwe. Kwoou tũkũlya kaunti ĩtũtũmanĩe andũ moke o maendeeae no kwĩkalya soko itũ ĩ mũtheu. Kũvikĩa vu, amũika aingĩ nĩmaendee na kwaa nũndũ wa ũtũmĩa ndawa sya ũmila. Asyai namo maendee na kũkũlw'a maendee na ũsũvĩa syana syoo na kũitaa ũndũ vaĩlĩte na kũĩmĩa mĩtuo mĩseo katĩ wasyo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Ĩkungu B, ĩla yĩ Mũng'ala, Mũmbũnĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela ĩtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nĩ mwaka wĩthĩiwe na mawĩto maingĩ, ĩndĩ Yeova atũsũvĩaa na kũvikĩĩa na kwona mũnino wa ũmwaka. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mũmbanĩa na mũsomi wa maũvoo, na o ĩngĩ ngakwete kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Kwoou nĩenda kwosa mwanya ũyũ nĩtũngĩe Ngai mũvea kwondũ wa kũtũvikya vau twavika, na o ĩngĩ ndiũtũngĩa mũvea we mũsyaĩĩsya nũndũ wa ũtambany'a nakwa kĩla ĩvinda. Na yu nĩosa mwanya ũyũ nĩkwende sikũkũ nzeo ya Kĩsimisi o vamwe na mwaka mweũ usũĩtwe nĩ maũathimo make Yeova. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Silikalĩ kwĩsĩla kũla kwĩ atongoi nĩyakũlwa kũkunĩkĩla mũno amũika na kũkwata mbau maũndũ ala matonya kũkwatany'a amũika na kũmanenga ĩvinda ya kwĩyonany'a na maũndũ ala matonya ũmanenga ũunĩko ĩvindanĩ yĩĩ amũika aingĩ mate mawĩanĩ. Ũu waneenwa nĩ Bosco Mulwa, mũtongoi wa ngwatanĩo ya amũika ma tene ma imanyĩsyo sya ĩũlũ, kana Former Students of Higher Learning Institutions, vala mombanĩa kyathĩnĩ kya kũtaa amũika ĩvinda yĩĩ ya masikũkũ ta nzĩa sya kũmomĩsya kana kũmomĩĩsya maũmũ ma mĩkalĩle ala methĩĩtwe maikomana namo. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya ngewa. Ve na vata wa mũika kũkwatwa kw'oko na kũnengwa motao mũno ĩvindanĩ mavingĩte masukulu kwa ĩvinda yĩasa. Ũu waneenwa nĩ Bosco Mulwa, ũla ũtongoesye ĩkundi ya ngwatanĩo ya asomi ma tene mĩmanyĩsyo sya ĩũlũ, vala matwaĩsye kyathĩ kya kũtaa amũika sukulunĩ wa mũsingi wa Makaanĩ wodinĩ ya Mĩambanĩ Kĩtui kya Katĩ, vala makũlya silikalĩ kũkwata mbau maũndũ ma amũika ala matonya manenge ũnĩko. Kũlya government kana our churches nĩ kana ĩvinda yĩno amũika maitũ me kũu mĩsyĩnĩ, twĩthe na events kana activities ila syũma involve, syũma keep busy. No twĩthe na mentorship programs, tũketha na football tournaments, yani syathĩ na twĩkala ĩmwe twĩmata mekese ũlikĩla mĩtuonĩ mĩthũku na twĩvikĩa kũsya our generation ila yũkĩte. Na tumiswe twosa mwana ũũ twĩthe na this mentorship program nĩ kana ayuthi maitũ maingĩ methwe melika mĩtuonĩ mĩthũku. Wĩtha maikyonga mĩkũka, menyw'a mbũkĩ, na yu nĩsĩ ĩvinda yĩno yĩte kĩlo ngenda makesa ũvingũa, nĩtwona tũke tũneene namo, tũmatae ũndũ makwĩkala mbaka ĩla makavingũa sukulu, na ũndũ maĩle kwĩkĩa vitii masomonĩ moo. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, amũika nĩmathuthw'a kwĩkĩa vitii masomonĩ moo na kwĩvetanga na mĩtuo mĩthũku ĩla ĩtonya kwananga ũnĩ woo ĩvindanĩ ĩĩ, amũika aingĩ me mĩsyĩnĩ na angĩ mate na mawĩa. Na twĩkũlasya elites na andũ onthe ma Makaani na Vinda tũkwate idea yambĩĩsw'a, nũndũ nĩ idea ĩtonya ũtwaa kĩsio kitũ mbee na kũtetheesya syana ila syĩtonya kwĩthĩa syĩ na mathĩna ma fees na mathĩna ala angĩ me kĩsionĩ. Twakwatana na twatwaa idea mbee, ĩkatũtethya na ĩkatethya kĩsio na ĩkĩtwaa vaasa. Nĩ challenge kwa atongoi maitũ na the entire county ya Kitui kana kĩla kĩsio kyonthe kwa ĩvindanĩ na ĩvindanĩ yũkĩte nĩmaĩle kwĩthĩa na mũvango ta ũũ, na kyathĩ ta kĩĩ nĩkyendeea nĩ kana tũmende mũika witũ, mwĩkalĩle na maũndũ ala angĩ methĩĩte mayĩkala. Kĩla ndonya kwĩthĩa nakyo tũthuthyo kwa asyai ĩvindanĩ, syana sikwĩkalanga mũno mĩsyĩnĩ, twĩkeke alimũ, syana, ĩkala na kana kaku nesa, nĩ kana kasyoke o nesa. Ĩngĩ namo asyai nĩmakũlw'a kwosa ĩvinda yĩĩ kwĩkala na amanyĩw'a na kũmethukĩĩsya ũndũ ũmwe na kũmataa no kana kwĩvetanga na mĩtuo mĩthũku. Asyai makwĩkala na syana syoo kũya mĩsyĩnĩ, masyee nesa na maimatavya kwa ũthei kĩla kĩthũku na kĩla kĩseo. Mekamekee malike mĩtuonĩ mĩthũku, mamasiĩĩsye. Ma make sure kana etha nĩkaumaala soko, nĩ make sure kasyoka na mesĩ kĩla kathi kwĩka sokonĩ, kenda makee nesa, kenda ĩvinda yũkĩte wĩthe twĩ na atongoi katika kĩsio kĩĩ kya Makaani. Nayo silikalĩ nĩyakũlw'a kũkwata mbau maũndũ ma mathaũ na mũno kwa amũika, no kana kũnenge amũika ũndũ wa kwĩkony'a na kũmavetangana na itindo sya kwĩkala mana, kĩndũ kĩla kĩtonya ũtumwa mambĩĩsye mĩtuo ĩte mĩseo. Ĩndĩ tũkũlya county government na national government sitũ syongeleela activities na programs mbingĩ katika duration nĩ season ĩno, nũndũ nĩ nene kwa syana sitũ. Ta football, maka encourage, makaete football matches, athletics, drama, kũlingana na talents sya kĩla syana, mĩtalatala yĩ kĩvathũkany'o. No tĩthĩe syana sitũ tũtonya kwĩ maintain kũno katika village level nesa, no kwĩthĩa nĩ syekala nesa syĩkwĩlikya mĩtuonĩ ta ya kũnyw'a tũlũvũ na kũkyonga mĩraa na maũndũ ala angĩ mathũku. Ngwatanĩo ĩthĩe ĩendeea na kũkwata mbau amũika na amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kwaĩlya ndoto syoo sya kĩmasomo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sukulunĩ wa Makaani ũla wĩ Mĩambanĩ, Kĩtui kya Katĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista wa Utalii, Kĩthĩo na Nyamũ sya Kĩthekanĩ Mwandu, Penina Malonza, nĩwathuthya ene nthĩ kũendeea kũatĩĩa maũndũ ma syĩthĩo na kũvundĩsya syana syoo kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana nĩsyaatĩĩa ũndũ vaĩlĩte. Malonza aneenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na mbaĩ ya Aswahili kũtanĩa mũthenya wa kĩthĩo kyoo. Angelina Musee nĩwavika kyathĩnĩ kĩu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Eneena kavindanĩ kala evikĩte vaa kauntinĩ ya Mombasa, kĩsesenĩ kya museum na kĩla kĩ kĩsionĩ kya Mama Ngina, minista ũũ nĩwathing'ĩlĩlya vata wa mbaĩ syonthe kũatĩĩa kĩthĩo. Utamaduni wetu ni wa maana sana. Vile mnavyojua, na nashukuru sana kwa kuungana pamoja siku ya mwisho wa mwaka, baada ya mwaka huu kuanzilisha kusherehekea lugha yetu ya Kiswahili. Maana ilipewa ile siku ya Sabasaba nafikiri, na hiyo ni vizuri. Na mimi ningewauliza, hapa Kenya, kusema kweli, hatujui Kiswahili ya kweli ni ipi na ile si ya kweli ni ipi. Maana twagagaa, twasema ile ya Zanzibari ndio Kiswahili, twasahau ya kwamba Waswahili walianza Mombasa. Ĩngĩ nĩwaweta kana vena vata wa syana kũvundĩwa kĩthĩo ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana syĩnoolwa nĩ mbaĩ syoo. Jamani, tumebarikiwa Wakenya. Na wapwani tumebarikiwa. Una kofia, una historia yake, unaweza zungumza na mtu, ukamwambia hii michoro iliyo kwa kofia yamaanisha nini, ukamweleza yavaliwaje, ukamweleza iko na maana gani katika dini. Huo ni utamaduni na tunaweza kuuza. Maana yule msafiri wa leo, tourist, anataka kujua mambo ya utamaduni wetu. Malonza eatĩanĩe na ene ianda mũvĩanĩ ũũ wa ũtalii, na vala athingĩlĩla vata wa ngwatanĩo kwĩ mbaĩ syonthe vatanĩ wa kwĩyũkĩlya kĩ-maendeeo. Mpango wa watalii watembezwe katika mji wetu, waone nyumba zetu za Kiswahili, waone tukikuna nazi. Sasa hii wataonea wapi? Nafikiri tutaanza walking tourist hapa. Kwa sababu lazima tukubali tulijenga nyumba na hatuwezi bomoa. Kwa hivyo tutatatua tu, usijali, tutatatua. So, nataka tuendelee na isikuwe mara moja kwa mwaka. Nataka tujitahidi hata kama ni kwa mwezi ama quarterly, tuanze yani kuifanya mara kwa mara, tusiongoje mara moja kwa mwaka, kwa sababu inakaa kama itasahaulika. Ningependa ikuwe at least every month if possible, maanake tunapatia vijana zetu kazi, wamama wanajitahidi, na hiyo pale serikali ya juu tunasema bottom up. Tushirikiane, tuangalie vile tutafanya kazi pamoja, na Kiswahili kama tunavyojua ni lugha ambayo inatuunganisha. Najua ndio msimamo mkubwa wa serikali hii iliyoko sasa. Nĩ kana kwaĩlya ũtalii vaa kauntinĩ ya Mombasa, Malonza nĩwaumya wĩtano kwĩ amũika kumana na mĩtuo ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Vijana wetu, Mombasa huu twajulikana kwa madawa ya kulevya. Jamani, ningeomba tu tutulie, wazee wetu watuelekeze vyema, tuache spidi mingi ya madawa, itatusaidia. Wanaoiuza wanataka kufaidi na sisi tunaharibika. Tujiulize, kama kweli tutaishi miaka mingi, inahitaji tusijiingize kwa vitu vidogo vidogo kama vile. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ũla ũnoolotilwe kũtw'ĩka ovisa mũnene mũvĩanĩ wa kĩsomo kauntinĩ ya Masaku, Charles Mutinda, nĩwaweta kana avĩtũkĩthw'a kwoseleela mwanya ũsu nũkũĩkĩĩthya amũika aingĩ ala malikĩte mĩtuonĩ mĩthũku ta kũtanyũka mĩkũka nĩmalika masukulunĩ ma kĩũvundi na kũkwata maũtũĩka kĩvathũkany'o. Aneena kyathĩnĩ kya kũthyũmũĩa wĩa kya mwalimũ ũmwe wodinĩ ya Mũthetheni kũya Mwala, Mutinda ĩngĩ nĩwasya kana akwata mwanya ũsu akaĩkĩĩthya alimũ ma sukulu sya nasarĩ kana ma ECDE nĩmathĩnĩkĩwa mathĩna ala methĩĩtwe maimekũmbĩla kwa ĩvinda ĩasa. Na ĩndĩ savalĩ ya kĩsomo nĩkwambĩĩa. I will be in charge of all the ECDs na polytechnics syonthe. Na nyie ngĩkũlya kĩ, anake maitũ, kana nĩwete kĩva nũndũ wĩ kwa mwalimũ? Mũmbanĩe masoko, mũia mĩlaa, mũnywe tũvũngũlũtũ, na eka nĩmũtavye, ĩsu ti skill o na ĩmwe ya kwĩka ũndũ. Na ũsembany'a twĩlĩtu kũkatĩa mademu is not a skill. Kana nĩmũtavye. Na eka ngũtavye ũmũnthĩ, vaa ti ũngye, Kimani uko hapa. No twasye twĩenda plumber atatũ tũandĩke yu makaa ũmwe. No twasye twĩenda mekanika atatũ tũandĩke yu makaa. Ĩndĩ ũkaivaa mĩlaanĩ wĩthĩa kĩla mũndũ evo. O na asetio makeũlika vo. Kĩla nĩkũlya anake maitũ, let us go to the polytechnics. Let us go and get skills. Tiekei, o nethwa wĩna ndikilii na ndwaakwata wĩa. Ndikilii is not a skill. Ndikilii is a level of education. Na nũtonya wĩna ndikilii, o na ũte skill ya enza. Yu mwalimũ kau nũritaĩie, we wĩ skill ya ikondo. Eka ũkama ng'ombe. Nĩkĩ? Nĩ kana ũkethĩa wĩ ona skill ya ũndũ wĩka ata? Ndakĩtalĩ aritaya no yona andũ mayũka kũiitiwa mũsyĩ. Tio wendi? Kwoou tũtavye syana sitũ na wasichana wetu, acheni kukimbilia kazi ya maid. Wĩkũandĩkwa kwĩkalaa nyũmba kwa mũndũ ũndũ ũmwe na ũthama kwenyu ũkekala kwa mũndũ ũngĩ nũndũ nũkũĩva. Tutafute jinsi ya kujitafutia riziki yetu kwa kupitia skills zetu. Kwoou andũ tũkũthwa andũ maima polytechnics, na tĩkũthwa ala angĩ mathi masomee myako, masomee ũvundi. Ũmũnthĩ nĩ ũmantha carpenter vaa yu tĩilye. Matũlĩke kĩvĩla. Na tĩyĩtye carpenter. Wĩ mũmantha wĩthĩe nde kyaũ? Ithyonthe tweteele tũlike maovisinĩ. We cannot all fit in the offices. Let us go for skills. Na wĩ ũla ngwĩtha ngwete Masaku nũsu. Na ĩndĩ, Wavinya Ndeti tio mũkũlya tũkwatĩĩa na vaa kyaanĩ ve ECD, tiw'o? Mwalimũ ũla vaa kyaanĩ wa ECD nĩ mũandĩke silikalĩ kana andĩkĩtwe na asyai? Nĩ mũandĩke silikalĩ. Na no ũmwe kana nĩ elĩ? No ũmwe. Na ndiasya nĩwĩanĩtye kana ndeanĩtye? Nĩvenda ũngĩ? Aya, kĩo kama kamati ya shule. Kwakya, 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 tene nĩ tene. Si sawa sawa? Ene nyũmba sya kwĩkala na ala masyĩkalaa kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi yu nĩmaleana vanene na walan'yo wa silikalĩ ya kaunti ya Ilovi wa kwongela ndĩvi sya nyũmba kana rent, maiweta kana ũndũ ũsu nũmalikĩla vanene na kũendeea na kwetya mĩkalĩle vala maweta ta mavikie, ta meũvika kotinĩ, kũleana na ĩtambya yĩu ya ngavana wa kauntinĩ ĩsu ya Ilovi, Johnson Sakaja. Kenya ni yetu sisi wote, na Nairobi ni kaunti yetu. Sisi tunaishi Nairobi, wengine ni malandlords, wengine ni matenants. Kwa minajili ya kuweka ama kuchukua hatua ya kupanga Nairobi, lazima wale wote wa Nairobi, wakaaji wa Nairobi, wahusishwe katika maswala ya policy. We are trying to pick. Kwa hivyo hayo yote tumesimamisha na tunasema lazima tuongee, tuangalie utaratibu. Ukitembea mji wa Nairobi, angalia mabarabara zetu, mahali landlords wamejenga manyumba, hazijakuwa kamilifu. Ukiangalia mji wetu, mataa hakuna, service ile ya county hakuna, miti kupandwa mji wetu hakuna. Mpangilio, nataka niwachallenge nyinyi, media houses, mtembee mpaka Kirinyaga Road leo. Mwangalie hizo lanes kutoka Tsavo Lane, enda Tom Mboya, teremuka mwangalie hizo nyumba zetu zote. Angalia barabara, angalia stima, angalia maji, street families, angalia vile iko. Nairobi si salama. Kama landlords, hakuna hata mmoja ambaye amehusishwa kwa kuongea mambo ya rates. Ukiongea rates ama ukiongeza rates kutoka 10% iende 20 bila kuhusisha mtu yeyote, hiyo si salama. Tunaleta ile kitu inaitwa trigger. Tenants wataanza kulipishwa, rent ikuwe juu, landlords watakuwa na issue kwa sababu hawatapata hizo pesa, kwa sababu economy saizi hakuna kitu. We have therefore proceeded to seek guidance of the High Court to give directions on major pronouncements that were made by the Nairobi County Government Chief, His Excellency Honorable Johnson Sakaja, in regard to doubling or increasing land rates within the county of Nairobi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Ngĩũtũngĩa mũvea wĩ mwanya vyũ nũndũ wa kũendany'a naitũ mwakanĩ ũũ w'onthe kuma ĩla wambĩĩie nginya vau twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa mũthya wa mwaka wa 2022. Ĩw'a wĩ mũtũngĩku mũvea nũndũ wa kũsakũa kĩsese kyaku kya mavisa kya Mũtongoi TV, ndekũlwa nĩ Mũtongoi FM. Na ĩndĩ ndiũlwa nĩ ũtũngĩa mũvea wĩ mwanya aandĩki maitũ ma maũvoo ala methĩĩtwe maitũtetheesya kũkũmbanĩsya na kũetea maũvoo maitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ũndũ vaĩlĩte mwakanĩ ũsu w'onthe vate kũleela. Mũvea wĩ mwanya kwa ala matonyethasya tũkavikĩa na kũvuva ũ vilingi, vala tweethĩwa na Jonathan Chumwa e ngalĩkonĩ ĩya ĩngĩ ya studio. Twĩ na Faith Kalonda na twĩthĩĩtwe namo, twĩ na Dennis Kasanga na Joshua Kĩtũa. Ĩw'ai mwĩ atũngĩĩku mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kwĩthĩwa mũtevo, twĩsya kwĩthĩwa tũithi kĩsevenĩ. Mũvea wĩ mwanya kwa Sharon Ndinda nũndũ wa kwĩthĩwa ethĩawa aitũtetheesya kũkwalyũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Mũvea wĩ mwanya kwa Erastus Nzomo nũndũ wa kũndonyethya kwĩthĩwa vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ nake, ĩndĩ e ngalĩkonĩ ĩya ĩngĩ ya studio. Na ĩndĩ mũvea kwa ĩndĩ aandĩki onthe ma maũvoo kuma vaa Mũtongoi TV na ala angĩ methĩawa ngalĩkonĩ ĩya ĩngĩ sya studio. Nĩkwendea kũkwata mwaka nesa, twĩkomana ĩngĩ mwakanĩ mweũ mũthenyanĩ wa ũnĩ mwendonĩ wa saa 7 na mwendonĩ wa saa 1:30. Kwata mwaka nesa na ũyĩthĩwa na mwaka ũsũĩtwe nĩ moathimo. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, kĩwĩoo kĩseo.